parlamentár, ita haree katak iha kuota 30% ba feto. Klaru katak ne'e iha ne'e la, tidak bisa diganggu gugat. Três ne'e tenke feto, ou seis ne'e tenke feto, mas ita haree fali ba iha KHUNTO, hanesan partidu KHUNTO, nia iha númeru 1 feto, númeru 2 feto. Asentus parlamentár foin lalais iha kinta lejizlatura, iha kuarta lejizlatura ne'e, iha feto. Ne'ebé ita haree iha mudansa. Só ke ami nafatin, CI nafatin ho parseiru sira atu halo advokasia, tanba ita eleisaun tolu, ba iha 2023, ita eleisaun tolu, eleisaun ida mak eleisaun parlamentár, eleisaun segundu mak ba eleisaun munisipál, ne'e ita oinsá atu bele promove feto maluk sira iha munisípiu atu mós konkorre karik iha vagas ruma sira atu konkorre. I la'ós ba feto ne'ebé mak iha be ne'e, feto ne'ebé mak mai ho defisiénsia. Mas ohin ha'u hatete katak sira iha kapasidade intelektuál, sira mós konkorre. Ita mós iha eleisaun ba xefe de suku sira. Iha tinan oin ita mós iha eleisaun ba xefe de suku sira. Ami hanoin hela oinsá atu bele fó kapasitasaun ba feto sira atu bele kompete mós iha eleisaun xefe sukus. Ita haree 400 e tal sukus, maibé foin lalais ne'e ita iha de'it 5% mak xefe suku feto. Hanesan iha Aileu ita iha xefe suku lima mak feto, iha Baucau iha xefe suku feto na'in haat. Ita haree katak ne'e sai ezemplár ba munisípiu sira seluk atu bele enkoraja feto maluk sira atu bele partisipa iha eleisaun xefe de suku sira. I mós la'ós ba, hanesan ohin ha'u hatete, nafatin fó oportunidade mós ba iha maluk portadór defisiénsia sira atu bele partisipa mós eleisaun sira ne'ebé mak.